Ndasubiye kukuramutsa kandi mukozi wa Elena TV ndakubwira ko ndagukunda cyane. Uno munsi rero ndifuza kuganira na wewe musore nkuko jewe nagira ndakubwire ko umuhamagaro wanje ari uguhanura ugwaruka, kuko nsanzwe nkunda ugwaruka cyane, kuko nanje narahaciye kandi ugwaruka ndarukunda kuko ni kazoza keza k'igihugu ubwa mbere, k'igihugu cacu ciza cy'u Burundi, ni kazoza keza ku bavyeyi kwishengero, ni kazoza keza eka mbere aho ubaye. Nico gituma keshi nkunda guhanura ugwaruka kuko ndabakunda cyane. Rero uno munsi ndifuza neza yuko noganira na wewe musore uri kurakurikirana kino kiganiro kuri Elena TV. Ubwa mbere hoho urakwiye kumenya icuri wewe uri umuntu akomeye cyane imbere y'Imana yakuremye. Nico gituma iyo umuntu akomeye utegezwa kumenya ingena witwara mu buto bwawe eka mbere ukugenda urakura. Nagenda kubwira yuko muri kino gihe turimwo abasore benshi canke umusore urashobora gusanga yatewe n'impemu mbi yo kuvuga ati jewe ntegerezwa kurondera abakobwa, agategwa n'impemu mbi yuko umenga yogenda aravugana n'umukobwa wari we wese abihuye mu nzira, ukamenga niyo yoba nivyo vyomera amahirwe. Mugabo nagira ndakubwire uno musi wa muhungu we, wa musore we, umenye ko uri umutwe w'ikintu kanaka cyo muri kazoza, uri umutwe wa famiye yawe iyo muri kazoza. Nico gituma ndakubwira ntukwiye gufyina, ukwiye kuba umuntu akuze, kuko Imana yaraguhaye iryo teka ry'uko uzoba umuntu mukuru. Ivyo urakwiye kubimenya kuri umuntu mukuru. Iyo uri umuntu mukuru rero wifata nk'umukuru, ntupfa guhitana ivyo ubonye byose ukayorora. Uhuye wese ukamenga wamuvugisha. Uno munsi umusore uno munsi arahura n'inkumi akayiraba akamemwa mwemwa, akamira mate, akamira ibigundu. Mugana ndakubwire iyo ni shetani, n'inkomezi z'umwijima, kuko wewe ukwiye kumenya uti jewe ndi umuntu w'ikimazi, ndi umuntu w'agaciro. Hariho igihe Imana integuriye aho nzorenguka imbere y'uwo nashimye akambera umufasha. Aha ndiko ndavuga mu majambo yuko utegerezwa gutekereza kugeza ugeze mu bigero. Imana ipezage. Ega twishimikize mu jambo ry'Imana. Mu ijambo ry'Imana haya mu gitabo c'imigani, usomye kuri uriya murongo wa 17, usomye kiriya gice ca 17 umurongo wa 25, haravuga ngo umwana w'igipfu no mubabaro kuri se. Umwana w'igipfu no mubabaro kuri se. Musore, ndakwifurije kuba umwana anezereza abavyeyi muri vyose. Ndasubiramo, ndakwifurije kuba umusore mwiza anezereza abavyeyi muri vyose. Bisigura ngo ibikorwa vyawe nibibe vyiza, ingendo zawe nizibe nziza, iminyuro yawe nibe iminyuro myiza. Ntibibe vya bindi vyaho umusore atangura kubona amaze imyaka 12, 15, 18 atanguye kuraba udukumi duhita ukamenga yovugisha twose. Aho urahabera urahagirira amakenga, kuko bizogutesha agaciro. Bazovuga ngo wa muhungu wa naka agenda mu nzira wabonye wese amuganiriza, kandi bihave bigukwegera no mucaha. Uca usanga urateye inda wa mwigeme, barayikuremetse, ngiyo barayikuzaniye, bwa buntu burakuvuyeko, ryateka rirakuvuyeko, uramaramaje so yakuvyaye. Nico gituma ukwiye kwiyubara muri vyose, ukaba umuntu akwiye kugira ingeso nziza yiyubara. Iyo wiyubara nagira ndakubwira ndagucira gace, wiyubaye n'umuntu wese
aragutinya akakubaha akavuga ati ujya muhungu n'umuseriye, ujya muhungu n'umuseriye sana. Ivyo rero birakwiye ko biba kuri wewe ukaba umuseriye, abantu bose babibonye bakavuga bati ujya muhungu n'umuseriye. Birakwiye kandi nagatera ntontu kuri nyina yamuvyaye. Ni Bibiliya bivuga, si jewe, ariko numva afise irishaka ryo kuguhanura kugira ngo nutukishe mama yakuvyaye kandi nutera intuntu mama wawe. Imana iguhezagire. Ndakwifurije rero kubaho mu buzima bwo kumenya ico urico. Ndakwifurije kubaho uri umuntu afata ingingo. Imana izokugirira neza, wewe wizere gusa, uhitemo inzira y'agakiza. Ibisigaye Imana izokuyobora, izokororaniriza, izogutoraniriza. Imana iguhezagire.